Kalau iblis bisa manyarupa, ya kah? Syaitan bisa manyarupa, ya kah? Malaikat bisa manyarupa. Apakah Rasulullah kada diberi makom sanggup manyarupa? Sedangkan sidin lebih daripada nang lain-lainnya. Napa garang jar nang jadi pina babicara masalah nang ini? Ai kalu pabilanya malihat itu, di mana aja ada urang nitu, kita tu pinandu. Lamunnya balum bisa malihat, kadang-kadang urangnya di hadapan kada diherani. Kanapa? Inya kada malihat. Qutbul Ghaus. Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inya jelas melihat sama sekali. Itu nang dapat makom musyafahah lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-akhdhu bila wasitah. Nah, kada kawa mancapai derajat itu kecuali sudah berapa juta makom yang sudah dilimpati. Makom yang sakit dan makom yang senang. Jutaan makom. Paham? Kalau hanya makom tu dilalui dengan hanya dua tiga haja, sabar, syukur, ridho, qanaah, zuhud, hanyar lima enam aja makom nang di apa? Nang sudah dilewati, artinya balum kawa handak musyafahah lawan Nabi. Jangankan musyafahah, ru'ya fil manam pun balum kawa. Akan tatapi, usaha ikhtiar yang di dalamnya bantuan Allah Ta'ala, ya kah? Sesuai dengan wa iyyaka nasta'in, bagi orang yang senantiasa musyahadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pengerasaannya dan lidahnya itu diisiinya lebih dari 8 jam sehari semalaman dengan membaca sholawat. Lebih dari 8 jam baca sholawat lidah. Ini lidah. Adapun hatinya tadi musyahadah. Paham? Itu lebih dari 2 juta makom bisa dilimpatinya dengan kalamhil basar au huwa aqrab. Bisa lebih cepat daripada saseret mata. Makom nang tadi, nyet. Lalu sampai ke derajat al-akhdhi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bila wasitah. Itulah yang disebut khalifah. Itulah yang disebut warasatul anbiya. Lebih dari 8 jam nyepi. Artinya tidak berkumpul siapapun. Dan tidak ada otaknya, hatinya itu berisi kecuali musyahadah Nabi. Lidahnya pun tidak ada kecuali salawat. Dengan ikhlas, abdi Allah. Jangan ada sahjaku nyepi 10 jam untuk baca salawat supaya terbuka hijab untuk musyafahah dengan Rasulullah. Tidak ada itu. Inya syaratnya abdi Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin. Nah, ibu-ibu, biasa kita itu kalau ada satu amalan, di situ ada fadilat-fadilatnya. Nah, ini fadilat ini bisa menjadikan hijab kepada kita. Lalu berniat, Idza waqa'atil untuk sugih. Lalu dorongan di hati membaca idza waqa'atil supaya sugih. Nah, supaya sugihnya ini nang menjadi hijab. Nah, ini. Ini ilmiah. Ilmiah. Oleh sebab itu kita disuruh membaca la ilaha illallah. Ya kalau secara kesimpulan maknanya saya abdi Allah. Artinya bukan abdi makam. Bukan abdi makam. Bukan abdi karamat. Bukan abdi khususiyat. Bukan abdi gancang. Bukan abdi jagau. Bukan abdi macam-macam. Macam-macam. La ilaha illallah. Saya abdinya Allah. Itu perkataan kita, perjanjian kita dengan Allah. Sewaktu di sini la ilaha illallah. Sewaktu di alam arwah, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Ya kan? Artinya tidak dipengaruhi oleh yang lain. Paham? Paham kah? Nah. Di sini nang terbanyak iblis menggoda manusia-manusia, sehingga banyak manusia nang terdinding. Karena walau ilmunya sudah ada, tapi kada terpakai. Limbahnya sudah bamimpi badapat Rasulullah, lalu gembira banar hati. Nah, kamana gembiranya? Ka mimpi. Jadi ngarannya abdi mimpi. Bujur. Mutalaah kitab, lalu paham. Limbahnya paham itu, lalu rasa gembira hati. Abdi apa? Abdi paham. Ujub kah? Bisa dinamakan ujub, bisa namanya tuh. Yang nyatanya orang ini sudah keluar dari la ilaha illallah. Artinya, ujar Allah Ta'ala di dalam Quran, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun." Banyak nang kedua, nang kedua banyak. Artinya hatinya itu nang tekalain gitu. Jadi handak mencari nang bujur-bujur abdan khalisan itu berat. Tuhan nang memadahakan sudah wa qalilun. Qalil itu maknanya sudah sedikit. Ya kada? Nah, kalimahnya pulang sigatnya mubalaghah. Ya kah? Ditambah lagi kada baalif lam. Qalilun. Jadi maknanya bahasa Banjarnya babianya, ya mun makanan tahan kapuhunan, babayanya aja urang nang bujur-bujur napa? Hah? Nang bujur-bujur napa? Hah? Syukur. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa qalilun. Ditambah lagi mahum. Padahal ilmunya urang wayah ini lawan ilmu urang bahari, ya nitu-nitu jua. Sifat 20-nya nitu-nitu jua. Inggih, rukun sembahyangnya nitu-nitu jua, kada sing obahan. Tapi kapak kada baguna. Lamun kita baniat membaca salawat supaya dapat makom musyafahah lawan Nabi, umpama baniat nang kaya itu, ya kah? Baniat nang kaya itu. Nah, niat kita itulah nang menjadi dinding. Sebab kada disuruh kaya itu, disuruh ikhlas. Quran menyebutkan, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kada ada sambungannya, "Sallu alaihi wa sallimu tasliman biqasdil musyafahah." Kada ada. Jadi istilahnya kanapa jadi 8 jam labih Nyepi membaca salawat musyahadah Nabi? Karena semata-mata amar bagi Allah Ta'ala, semata-mata perintah dari Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Itu di dalam andaknya, dan itu dasar bujur-bujur nang kaya itu. Ada nang baluman tabaca salawatnya, hanyar masuk aja di kamar halus, sudah ada nang menunggu. Sakali iya nang cagar diucapakan salawat, nah iya urangnya. Liko balaluan. Artinya hijabnya dibukakan, inya kan hijab banar aja. Apabila hijab itu hilang, melihat kalau urangnya ini tetap berada di mana tempat dan kaya apa keadaan. Dalilnya, "Inna arsalnaka syahidan." Arti syahidan itu hadiran, hadir. Hadirun isim fa'il. Terus-terusan hadir. Di mana aja, pabila aja. Kalau disebut nama Allah, di higanya itu nama Rasulullah. Artinya Rasulullah itu tidak dipisahi oleh Allah. Iya kada? Iya kada? Sedangkan Quran, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Berarti Rasulullah itu ma'ana jua aina ma kunna. Paham? Paham? Nah. Tagal lamun urangnya memang tadinding, ikam bajajanak kah? Lamun kadada cahaya atawa kadada urang-urang mata, kawa lah melihat? Kada kawa. Lalu jarang kita tapikirakan urang-urang di mata. Tapi pakai aja nih nah, urang-urang tuh dipakai terus, ke mana aja dipakai. Tapi kada disadari bahwa ada urang di mata, ngarannya urang-urang mata. Tadinding urang-urang ini, iya nang dioperasinya, nang dikuyaknya mintu nah, sampai hilang dinding. Jadi urang-urang mata tadi berfungsi pulang inya. Napa garang jar nang jadi pina babicara masalah nang ini? Ai kalu pabilanya melihat itu, di mana aja ada urang nitu, kita tu pinandu. Lamunnya balum bisa melihat, kadang-kadang urangnya di hadapan, kada diherani. Kanapa? Inya kada melihat. Gara-gara kada melihat, urangnya di hadapan sorong, lihat ya kada, kada terhormati karena kada melihat. Dan Rasulullah itu diberi makam, keseluruhan makam, di antaranya maqamut tasyakkul, artinya berubah rupa. Kalau iblis bisa menyerupa, ya kan? Setan bisa menyerupa, ya kan? Malaikat bisa menyerupa. Apakah Rasulullah kada diberi makom sanggup menyerupa, sedangkan sidin lebih daripada yang lain-lainnya? Nah, itu. Apalagi Qurannya wa'lamu, fi'il amr kah? Fi'il amr lah. Anna huruf napa? Taukid lah. Fikum jarrun wa majrurun muta'alliqun bimahdhufin taqdiruhu kainun kah? Kainun mustaqil. Rasula isim oleh anna. Kenapa Quran ini dibaca tapi kada diperhatikan? Afala yatadabbarunal Quran am ala qulubin aqfaluha. Nah, dasarnya karena kita ini, akal kita ini rusak. Nang jadi rusak karena makanan minuman kita rusak. Nang jadi makanan minuman rusak, usaha rusak.